Helo, shmai, hwyl Roberts yn enw i cydlynydd rhaglenni ar gyfer Into Film Cymru. Heddi yma, da ni'n mynd i edrych ar y camau cyntaf i greu ffilm ar eich ffôn neu ar eich llechen ar gyfer sefyllfaoedd addysgiadol. Y lusen addysgiadol ydy Into Film sy'n rhoi ffilm yn rhan o addysg plant a phobl ifanc o gwmpas Cymru a Phrydain. Ariannir Into Film gan y BFI, sef y British Film Institute, ac mae yna gweddau sy'n rhadeg am ddim yn rhan o'n gwaith ni. Mae yna dros 2,000 a hanner o ffilmiau ar ein catalog ni erbyn hyn, a mae'r rhain wedi cael eu categoreiddio mewn i oedrannau gwahanol a themâu gwahanol yn dibynnu ar pa bynciau dych chi'n astudio yn yr ysgol. Bydd y ffilmiau yn cyrraedd yr ysgol trwy'r post ar ffurf disg. Ar ôl chi orffan gyda'r ffilm, yr unig beth rydych chi'n gwneud ydy rhoi'r ddisg yn ôl mewn yn yr amlen rhad bost sy'n dod gyda'r ffilm a'i anfon yn ôl i ni. Dyn ni hefyd yn cynnig hyfforddiant i athrawon. Gall yr hyfforddiant yma fod yn hyfforddiant ar lythrennedd ffilm, neu creu ffilm yn y dosbarth, neu animeiddio, neu hyd yn oed edrych ar gyrfaoedd o fewn y diwydiant ffilm. Trwy greu cyfrif ar ein gwefan ni, mae gennych chi mynediad i nifer fawr o'n adnoddau ni. Allwch chi lawrlwytho ar gyfer defnyddio'n y dosbarth, sy'n gallu codi pynciau trafod ar y themâu sy'n cael ei drafod yn y ffilm, er enghraifft. Mae gennym ni adnoddau hefyd sydd yn fwy swmpus allwch chi ddefnyddio ar gyfer wythnos neu pythefnos neu hyn o tymor o waith mewn dosbarth. Mae bob peth da ni wedi greu yn ddiweddar yn plethu'n berffaith ar gyfer y cwricwlwm newydd i Gymru sy'n cael ei rolio allan ar hyn o bryd. Mae gennym ni nifer o gyfleoedd ar gyfer y pobl ifanc hefyd. Mae gennym ni banel ieuenctid sy'n rhoi cyfle i bobl ifanc ddod at ei gilydd i drafod, gyrfaoedd mewn ffilm, dysgu am ffilm, a bod yn llais bobl ifanc ar waith Into Film. Mae gennym ni gynllun cyflwynwyr ifanc sy'n cael mynd ar y carpet coch i gyfweld rhai actorion mawr y byd. Mae gennym ni gystadlaethau creu ffilm, mae gennym ni gystadlaethau adolygu ffilm, a nifer o gyfleoedd gwahanol yn codi yn ystod y flwyddyn ysgol hefyd. Mae ffilm yn arf pwerus iawn yn y dosbarth. Nid yn unig creu ffilm sy'n tynnu mewn elfennau o sgiliau digidol, creadigol a gwaith tîm, ond hefyd yr elfen o ddarllen ffilm, beth sy'n mynd i ddigwydd nesaf yn y stori, pa liwiau sydd ar y sgrin, sut naws sy'n cael ei greu drwy'r lliwiau yma. Ydyn ni'n dod i nabod y cymeriadau, os yw rhywun da, os yw rhywun drwg. Sut awyrgylch mae'r sain yn ei greu wrth i ni wrando ar hynny. Felly heddiw, dan ni'n mynd i edrych ar elfennau o greu ffilm sydd ar gael yn ein adnodd pythefnos o ffilm sydd ar gael ar ein gwefan ni. Pam dan ni'n mynd ati i greu ffilm, yna bedwar elfen i chi feddwl amdano fo cyn pigo fyny y camera neu'r lechen. Mae eisiau meddwl am syniad, datblygu'r syniad yna mewn i stori, so meddwl am y dechrau, y canol a'r diwedd. Creu sgript os ydych chi eisiau o'r stori yna, felly tynnu'r sgwennu disgrifiadol a gadael y deialog yna. Creu bwrdd stori allan o'r sgript, felly troi yr geiriau mewn i rhywbeth gweledol. Felly, da ni wedi creu syniad. Y cam nesaf ydy datblygu'r syniad yna mewn i stori. Gan ddefnyddio templed fel hon, y mynydd stori yma, allwch roi trefn ar yr agoriad, yr adeiladu, y broblem, y datrysiad a'r diweddglo. Gall y templed yma gael ei ddefnyddio i wirio cyfeiriad cyffredinol y ffilm. Mi allwch chi ffeindio y daflen yma ar yn gwefan ni. Gan ddefnyddio templed tebyg i hon, mi allwch chi droi eich stori yn weledol wrth ddefnyddio lluniau o pa fath o siotiau fysa chi'n licio gweld yn dehongli y darn yma neu'r darn arbennig yn y stori. A mae yna ystyr gwahanol i bob un siot, felly dyma chi enghraifft ohonyn nhw. Dyma chi siot sefydlu, mae o'n gosod yr olygfa drwy ddangos y lleoliad o gryn bellter i'r gwylwyr i weld ble mae'r cyfan yn digwydd. Nesaf mae gennych chi'r seithiad hir. Mae hwn yn dangos yr unigolyn o'i gorau niwsawdl.
mae hwn yn cael ei ddefnyddio I ddangos y cymeriad mewn perthynas a'r pethau sydd o'i gwmpas. Shot canolig sy'n nesaf, mae hwn yn dangos y cymeriad o'i ganol i'w gorin, defnyddir ar gyfer mynegiant ar y wyneb a osgo neu iaith y corff. Dyma chi shot agos. Mae hwn yn dangos y cymeriad o'i ysgwyddau i'w gorin. Mae'n cael ei ddefnyddio I gyfnodi mynegiant sydd ar wyneb y cymeriad. Ac yn ola, mae gennych chi'r shot agos iawn, lle mae'r llun o'r gwrthrych neu rhan o'r corff yn llenwi'r ffram. Mae hwn yn cael ei defnyddio ar gyfer dwysau ar emosiwn neu canolbwyntio sylw o gynulleidfa. Fan hyn dwi'n defnyddio iPad a dwi'n defnyddio rhaglen o'r enw iMovie. Mae'n rhaglen syml iawn I ddefnyddio. I greu prosiect newydd, da chi'n pwyso ar yr create project, da chi'n creu ffilm newydd. Ar y dudalen yma mae'r holl fideos da chi wedi creu yn barod ar eich camera o flaen llaw. Felly mae bosib dewis y darnau yma a'i ychwanegu nhw mewn i'r prosiect. Os da chi ddim wedi ffilmio'r darnau da chi eisiau eto, dim otch. Fe allwch chi jyst mynd syth mewn i create movie a mae gennych chi ganfas gwag. Felly dyma chi eich tudalen y prosiect a dwi eisiau ychwanegu y shot cyntaf. Felly cliciwch ar y camera sy'n agor y camera I fyny ac I ffwrdd chi allwch chi ffilmio yn syth fan hyn. Ar ôl ffilmio'r shot cyntaf mae gennych chi tri dewis allwch chi ail gymeryd y shot, gwylio fo nôl neu defnyddio'r fideo. Os da chi'n clicio ar y defnyddio'r fideo, fydd y clip yn disgyn i'w le yn eich prosiect yn fanna. Y linell wen yna ydy lle mae'r fideo yn disgyn, felly cofiwch rhoi hwnna ar y dechrau neu ar y diwedd lle bynnag dach chi eisiau rhoi y shot. Felly dwi'n gwneud yr ail shot fan hyn, felly nes I glicio'r camera unwaith eto, mynd yn agosach at 9 fan hyn, ffilmio hi unwaith eto, ail gymeryd y shot, gwylio fo nôl neu defnyddio'r fideo. Dwi'n clicio ar y defnyddio'r fideo a mae'r ail clip yn disgyn i'w le ar ôl y clip cyntaf. Mae wedi golygu chdi bach yn y canol, so mae o'n torri o un shot I llall yn esmwyth. Dyma chi'r trydydd shot, felly be nes I oedd clicio ar y camera wrth gwrs. Unwaith eto, os dwi'n hapus gyda'r shot yna, dwi'n defnyddio fideo. Os dwi'n anhapus, fyddwn ni'n clicio ar yr ail greu. A dyna chi, dwi wedi creu tri shot cyflym iawn yn yr app iMovie. Os er enghraifft, dych chi wedi ffilmio mewn trefn anghywir, neu fideos wedi glanio yn y llefydd anghywir, mae'n bosib swapio nhw o gwmpas. Felly, un beth dych chi'n neud ydy tapio ar y shot da chi eisiau symud, dal eich bus I lawr a'i symud o I lle bynnag da chi eisiau I adael o. Felly dwi'n symud 9 yn ôl ymlaen fel hyn, oedd y mis I ar y sgrin wedi pwyso lawr yn symud y clip yna yn ôl ag ymlaen. Mi allwch chi hefyd byrhau y clip da chi'n defnyddio. Felly dwi'n clicio'r 9 unwaith eto, mae'r barin melyn yna ar y blaen, felly dwi'n gallu dal y mis I lawr a symud hwnna yn ôl ymlaen. Ar un peth ar y diwedd hefyd. Hefyd, pam ydych chi yn tapio ar glip, mae gennych chi fwydlen yn dod I fyny. Mi allwch chi newid cyflymder y clip yna, tynnu'r sain I ffwr, ychwanegu ysgrifennu dros y clip hefyd. Felly, wrth ffilmio yn iMovie, ydych chi'n golygu wrth I chi fynd yn ei blaen hefyd. Ar ôl gorffan eich ffilm, mi allwch chi ychwanegu cerddoriaeth. Os di'r fwydlen ddim yna, cliciwch ar yr arwydd adio ar y top. Mae gennych chi yr dewis sain. Dwi dewis soundtracks fan hyn, a mae gennych chi cwbl o bethau sydd ar iMovie'n barod allwch chi ddefnyddio. Os da chi'n hapus efo'r gerddoriaeth yna, da chi'n pwyso yr adio unwaith eto. A mae'r gerddoriaeth yma yn mynd o'r ddechrau hyd at diwedd y prosiect. Mae posib hefyd ychwanegu effeithiau sain. Mae'n rhai effeithiau sain yma yn barod.
unwaith eto, allwch chi dewis be bynnag ddech chi isio, a mae'r rhain yn disgyn ar lle bynnag mae'r linell wen ar eich prosiect. Mae'r linell wen yn mynd trwy ganol 9 ar y gwylad o'na, os ddech chi'n gallu gweld hwnna. Felly, clicio ar y plus, a dyna ni, mae'r sain wedi disgyn i mewn. Mae yna opsiwn y sain arall ar gael hefyd. Allwch chi glicio ar My Music, a mae hwnna yn edrych mewn i'r gerddoriaeth sydd wedi cael ei gysylltu i'ch cyfrif Apple chi yma. Neu mae gennych chi'r botwm microfon a gallwch chi greu eich synnach hynny. Ar ôl gorffan eich prosiect, mae angen ni arbed o. Felly, cerwch allan o'r prosiect, clicio ar arbed, dewiswch pa graen o ffilm, a wedyn mi fydd yn safio yn eich albwm lluniau a fideos arferol chi. Felly, os ydych chi'n athro neu'n athrawes ac yn chwilio am ffordd i ddatblygu sgiliau digidol, llythrennedd, gwaith tîm yn y dosbarth, ewch draw i'n gwefan ni, intofilm.org, i weld be allwn ni gynnig i chi. Trwy greu cyfrif rhadeg am ddim gyda ni, mae posib lawrlwytho adnodda, creu clwb ffilm i'ch ysgol ac ymuno yn un o wyliau ffilm ieuenctid mwyaf y byd.